Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat pagi semua penonton dan murid-murid Cikgu. InsyaAllah pada video kali ini kita akan belajar lagi tentang kaedah-kaedah maths yang mudah untuk kita selesaikan segala permasalahan maths atau matematik ya. Jadi Cikgu akan gunakan buku-buku teks dan kaedah-kaedah serta contoh dari buku teks untuk kita sama-sama belajar macam mana untuk menyelesaikan setiap masalah matematik. Okey. Jadi sebelum kita mulakan, Cikgu ingin mengajak semua penonton dan murid untuk subscribe channel Cikgu di YouTube di Encik Guru SM ya. Subscribe dia dan like video-video yang penonton ataupun murid-murid lihat ya. Jadi Cikgu juga mengajak untuk semua penonton like di Facebook page SK Ladang Binoang di mana tempat Cikgu mengajar ya, untuk melihat perkembangan tentang sekolah pedalaman di Kunak Sabah ya. Cikgu ni cikgu sekolah pedalaman ya. Jadi kita boleh tengok sama-sama apa aktiviti yang dilaksanakan ya oleh warga pendidik di sana. Baiklah, tanpa membuang masa, Cikgu akan teruskan dengan pembelajaran Cikgu pada hari ini menggunakan buku teks tahun 4 ya. Cikgu menggunakan buku teks ini ya. Tapi murid-murid tahun 5 dan tahun 6 boleh juga tengok video ini untuk mengukuhkan lagi kemahiran pendaraban ya. Sebab apa pendaraban Cikgu cakap? Sebab hari ini Cikgu akan ajar tentang tajuk darab ya. Tajuk darab. Jadi murid-murid tahun 5 boleh ikuti video ini supaya lebih faham ya. Akan ada juga video untuk murid tahun 5 kelak. Jadi dalam video Cikgu ini kita akan belajar tentang darab ya. Kaedah darab mudah ya. Jadi video Cikgu ini mungkin akan bersambung dengan episod yang lain supaya nampak lebih jelas setiap penerangan Cikgu. Jadi mana-mana yang tidak jelas boleh ulang semula video ini ya. Jadi tanpa membuang masa, kita akan terus ke pelajaran yang kita akan buat, yaitu darab. Ya, kita akan masuk darab di muka surat 41 dan seterusnya. Cikgu akan berpandukan semua contoh-contoh ataupun kaedah melalui buku teks, beberapa kaedah sahaja ya. Jadi kita mulakan dahulu dengan ulang kaji sedikit. Baiklah, untuk matematik tahun 4 ya, murid sudah didedahkan dengan kaedah darab ini lebih awal, namun nombor darab dengan 1 digit sahaja ya. Jadi kali ini kita akan tingkatkan lagi kita punya kemahiran dengan mempelajari nombor darab dengan 2 digit ya. Berbeza ya. Darab dengan 2 digit dan darab dengan 1 digit itu berbeza kaedah dia ataupun cara dia. Berbeza sedikit saja. Jadi di sini kita ulang kaji sedikit ya. Untuk murid-murid tahun 4 tahun 5 yang tengok video ini boleh ulang kaji bersama-sama. Sebaiknya murid-murid ada penguasaan sifir yang baik supaya murid-murid dapat ikut video Cikgu dengan lebih lancar ya. Jadi di sini ada 4 contoh Cikgu sertakan untuk kita sama-sama ulang kaji bersama-sama ya. Jadi kita akan mulakan dengan suatu nombor darab dengan 1 digit. Darab dengan 1 digit dahulu. Bila darab 1 digit, dia terus kepada ruangan jawapan. Kalau kita buat bentuk lazim, ini nama dia bentuk lazim ya. Dia terus ke ruangan jawapan. Manakala bila kita darab nombor dengan 2 digit, ini 2 digit nombor sudah dia darab, dia tidak terus kepada ruangan jawapan, dia mempunyai 2 lagi tingkat. Ini Cikgu panggil tingkat ya, macam rumah. 2 tingkat penambahan. Kenapa 2? Sebab dia mendarab dengan 2 digit. So dia akan ada 2 tingkat penambahan. Kalau darab dengan 3 digit, contoh macam ini. Ada nombor, dia darab dengan 3 digit. So dia akan wujudkan lagi 3 tingkat penambahan. 3 tingkat penambahan sebelum sampai ke ruangan jawapan. Okey? Tapi Cikgu tidak akan sentuh ini. Murid insyaAllah boleh belajar sendiri sekiranya telah menguasai pendaraban 1 digit dan pendaraban 2 digit ya. Jadi Cikgu akan teruskan dengan ulang kaji ini dahulu. Jadi kita asal balik kita punya kemahiran sifar darab 7. Kita akan dapat sifar
2 darab 7 kita akan dapat 14. 4 kita naikkan 1 karena masih ada nomor yang ingin didarab. Jadi kita naikkan 1. 1 darab 7, 7 tambah 1, 8. Oke, kita teruskan dengan soalan kedua. Sama juga ada nomor darab dengan 1 digit. 5 darab dengan 3 kita akan dapat 15. Naikkan 1 karena masih ada lagi nomor yang ingin didarab. Naikkan 1. 2 darab 3 kita akan dapat 6 tambah 1, 7. So, lihat dengan penguasaan Saphir yang baik, murid akan dapat menyelesaikan 2 masalah matematik kurang daripada 1 menit. Sangat bagus untuk diaplikasikan semasa ujian dan peperiksaan. Baiklah, kita ke soalan yang lebih berat sedikit atau lebih sukar sedikit. Oke. Nomor kita ada darab dengan 2 digit. So, dia akan ada wujud 2 tingkat penambahan. Oke, kita tengoknya satu-satu. Kita darabkan dahulu semua di atas dengan nomor yang di belakang. Kemudian baru kita darabkan yang di atas dengan nomor di hadapan pula. Selepas itu, oke. Jadi kita mula dengan nomor belakang. Sifar darab 4 kita akan dapat sifar. 2 darab 4 kita akan dapat 8. 1 darab 4 kita akan dapat 4. Ada lagi nomor yang ingin didarab? Tidak ada. Jadi sekarang kita mulakan pula nomor di atas darab dengan nomor yang di hadapan tadi. Ya. Sifar darab 3 kita akan dapat sifar. Kenapa berada sini? Kenapa tidak di sini? Sebab kita akan ikut di mana dia berada, ya. Nomor yang digit mana kita darab itu kita akan ikut dia di situ. Oke. 2 darab dengan 3 6. Tidak boleh tulis di sini, jadi kita anjak dia ke hadapan. Oke. 1 darab 3 sama dengan 3. Belum lagi jawaban, kita kena tambahkan 2 tingkat penambahan ini. Oke. Sifar dia akan turun sebagai sifar. 8 tambah sifar dia akan jadi 8. 4 tambah 6 dia akan jadi 10. Naikkan 1. Dan 1 tambah 3 adalah 4. Oke. Kita teruskan pula dengan soalan yang ini. Oke. Ada nomor dan darab dengan 2 digit juga. Jadi kita mulakan 5 darab 6, 30. Kita naikkan 3 karena masih ada nomor yang ingin didarab. Jadi 2 darab 6, 2 darab 6, 12 tambah dengan 3, 15. Oke, di sini kita tidak naikkan sudah nomor 1. Kenapa? Karena tidak ada lagi nomor yang kita ingin darabkan dengan 6. Jadi tidak payah sudah naikkan lagi nomor, terus dia jadi 15. Alright? Kemudian kita darabkan lagi semua nomor dengan nomor atau digit yang di hadapan. 5 darab 1 kita akan dapat 5. 2 darab 1 kita akan dapat 2. So, kita akan tambahkan semua. Sifar 5 tambah 5 akan jadi 10. Kita naikkan 1. Kita cikgu padam ini darab ya. Jadi 1 tambah 1 tambah 2 kita akan dapat 4. So, dalam masa 1 menit lebih saja kita dapat menyelesaikan 2 lagi soalan yang melibatkan pendaraban 2 digit. Ya, 2 digit. Oke. Jadi mudah. Jika tidak dapat ikut, boleh ulang semula video ini. Oke, seterusnya kita ulang kaji yang seterusnya, yaitu pendaraban khas. Oke, ini penting untuk murid-murid tahu supaya murid dapat menjimatkan lagi semasa peperiksaan. Oke, pendaraban khas ini melibatkan darab yang melibatkan nomor 1 di hadapan dan nomor sifar semua di belakang dia. Semua di belakang dia sifar, tidak kira ada berapa sifar, dia hanya melibatkan 1 dan sifar. Oke, kaidah ini kita tidak perlu buat bentuk lazim macam tadi, kita cuma ingat saja. Oke, cikgu bagi contoh. 2 darab dengan 10, kita cuma perlu tukarkan 1 ini, 1 yang di hadapan ini kepada nomor yang kita darab tadi. 2 kita tukarkan di sini, dia akan jadi 20. Di sini ada 1 sifar, bermakna dia akan ikut 1 sifar, ya. Kemudian 33 kita darab dengan 100. Macam tadi juga kita tukarkan 1 kepada nomor yang kita darab, 33. So, cikgu sudah tuliskan 33. Di sini ada terdapat 2 sifar, jadi ikut semula 2 sifar. Salin saja. Ya. Kita teruskan lagi. 444 darab dengan 1000. Sama juga, kita tukarkan 1 kepada 444 seperti ini. Oke. Di sini ada 3 sifar, bermakna kita salin semula 3 sifar, ikut dia.
Jadi dia akan dapat 444.000. Oke. Seterusnya 234 darab dengan 10.000. Darab dengan 10.000. Jadi sama juga, tukarkan 1 di depan ini kepada nomor yang kita darab. Seperti ini dia akan jadi 234. Di sini ada 4 sifar ikut semula. Salin semula 4 sifar tersebut. Jadi kita akan dapat jawaban 2.340.000. Nah, besar betul ya dia punya jawaban. Kalau ikut tahun 4 kita maksimum mungkin hingga 100.000. Tahun 5 pula 1 juta. Ya, tapi tidak apa, kita kecilkan sedikit nomor deh. 7 darab 100.000. Senang ya, kita tukarkan sejak 1 ini kepada 7. Tukarkan dia seperti ini. Jadi 7. So di sini ada 5 sifar. Kita ikutkan semula 5 sifar tadi, kita salin semula. Jadi kita akan dapat 700.000. Oke, ini dia pendaraban khas. Oke. Jadi cikgu teruskanlah dengan pembelajaran kita pada hari ini, yaitu kaidah cara menyelesaikan kaidah darab dengan berbagai cara yang ada di buku teks. Jadi cikgu akan merujuk satu soalan contoh ya. Cikgu akan ambil contoh soalan ini. Contoh soalan 3, 182 darab 45 melalui muka surat 45 ya. Boleh buka di sana. Jadi cikgu akan ajar kaidah pertama yaitu kaidah bentuk lazim. Ini kaidah paling senang kita belajar, kita gunakan semasa ujian supaya jimat masa. Jadi tengok betul-betul ya. Kita ada satu nomor, kemudian kita darab dengan nomor 2 digit. Oke? Tadi kita sudah laju, jadi di sini cikgu perlahankan sedikit. Cikgu bezakan dia ikut warna, satu biru, satu hijau. Kita mulakan dahulu dengan warna hijau. Oke, kenapa ikut warna? Supaya murid boleh nampak dia berada di mana nanti di bahagian penambahan atau tingkat penambahan. Oke, kita mulakan dulu semua nomor darab dengan yang di belakang atau nomor 5. 2 darab 5 kita akan dapat 10. Naikkan 1 karena masih ada nomor yang ingin didarab. 8 darab 5 kita akan dapat 40 tambah 1 jadi 41. Naikkan pula 4 ya. 1 darab 5 kita akan dapat 5 tambah dengan 4 kita akan dapat 9. Ada lagi nomor yang ingin didarab? Tidak ada. Oke, selesai untuk 5. Jadi kita darab pula semua di atas, darab dengan digit yang di hadapan. Oke. Ingat, bila darab dengan digit yang baru, dia tidak boleh sambung. Dia kena buat di tingkat yang seterusnya. Oke. Jadi kita mulakan. 2 darab 4, kita akan dapat 8. Kenapa kita letakkan di sini, cikgu? Kenapa tidak di belakang? Kita akan ikut digit dia. Di mana dia berada, dia akan berada di situ secara permulaan dia. Oke. 8 darab dengan 4. 8 darab 4 kita akan dapat 32. Jadi kita letakkan 2, kita naikkan 3. Kenapa naikkan 3? Sebab masih ada nomor yang ingin didarab ya. 1 darab 4, 4 tambah dengan 3 kita akan dapat 7. Tengok. Baris atas dia warna hijau karena didarab dengan nomor hijau. Baris bawah pula dia warna biru karena didarab dengan nomor yang warna biru. Kemudian kita selesaikan tingkat tambah ini. Sifar tambah tiada, sifar 1 tambah 8 jadi 9. 9 tambah 2 jadi 11. Naikkan 1. 1 tambah 7 dia akan jadi 8. Jadi jawaban dia ialah 8.190. Ya. Jika murid-murid ada penguasaan sifir yang baik, murid-murid dapat selesaikan kurang dari 1 menit ya. Cobalah kaidah ini. Kemudian kita pergi ke cara yang kedua. Masih juga soalan yang sama, cikgu ambil soalan yang tadi melalui buku teks. Cara ini cikgu ambil juga bulat-bulat melalui buku teks muka surat 45, buku teks tahun 4 ya. Jadi kaidah ini cikgu akan terangkan 2 cara ya. Ada 2 cara ya. Kita mulakan dulu dengan kaidah yang berjadwal. Oke, ini kita cakap kaidah berjadwal. Oke. Kita buat dahulu jadwal seperti ini. Namun jangan lupa soalan itu kita kena cerakinkan dahulu. Oke, murid-murid sudah ada penguasaan tentang cerakinkan, jadi kita cerakinkan. 182 seperti di sini kita cerakinkan dia
ikut dia punya nilai tempat masing-masing ya, nilai digit dia.